Hanya hai lamsak phiroari teisa katal blog hingke norok bahai tongbai khakhayo kaham no tongbai na hinai angbo kaham no hingke tabu hingke ko phungni maimai songoi paikha muya ondro mungsa khlaika muya ondro ang khangrai thaisa roi rijak hingke tei mungsa tongo mui norok nai tong dian bolong no soya kari hingke nugui mannai ang tini tamakhai khlaya hingke to muya hingke to angkhe marken thokjago takle bosoro hingke norok nai tong dita angkhe ang daily mangno muya songo thokjakmani bagui hingke sini nog rogo bo joto borok thokjakbai hingke ba yango tei mungsa songjak hingke naidi iko godok songjak o jaga joto sabuljak tongo lubia rok muitu buba rok khangra rok rwui ta hingke mai tui chabai phungni naidiani ri rasunai nai tongkha tai habasa ta khangkhaina ang tini rasusinani ri no. A few moments later. Hingke tabu hingke rasui akonoi se sui akonoi phoranai rijak hingke tabu no sui paidrop naidi norok nara naitokjak kha jesu najak kha naidi mo hingke toru kutuni bagui tini no ang maiti rwui rikha tamale himale ringnai to rasui paikha hingke ba tabu rukutubo swngnani nangsinai aboni bagui satung tungsajak ang bono tini maiti rwui rikata naidi kaham kaham khe rwui rikha mai hului ekdom satung bo tungsuka tini hingke aikhaino tungkha hingke bangbo tini kambo paikha ba hingke ri rok joto sui ribaikha 2000 years later. Tabu hingke dibor jorang sauka hingke tabu karipo sebe mamui songa nai tongo mo hingke pata putao ang moso holi ribaikha bono bos tini no first time ang pata putao mosoro holi ribo bono hingke tai to togui rogo si songjago hingke tini hingke tisa pata putao rogo holi sawai nai hinoi bo bai kenai songa nai tongo ta. Tabu hingke ko wak bahan no kisa mosdeng khlai hinoi joto ready khlai tongo songkonai konai tini khe mamai songlaikha diborni ang hingke mosdeng khlainai bo hingke mui songnai hingke mo rugui nai paijak no koran khlaioi hingke fish koto koto hinai tisa rawui tongo ta mosdeng khlaina bagui hingke ang mosorok tabu hului rinai o jaga o dego no rugo jaga no ang mosdeng khlaisinai abo haike khaike thogo yango hingke naidi ko bo mui song tongo bwtui sirina nai tongkha alu joto kepek baikha ta tini hingke bihik busai mui songlaimani bahai bongjang no saimalia thothong no thogya tabu hingke fish rok chikon chikon khlai paikha ba ta moso rok risinai ko moso tei hasing o jaga tokjak som rok rijak ta hingke lasa piyas rinai wahan mosdeng rok mase balok sukka hingke tini kisisa chainai hinoi khlaimani je buphamnai khaimani ta hingke tabu miss khaigena obono miss khaina nai tongo hingke ang yasa video khlaio yasa khayung tongmani hingke ani busai nugui bo tabuk bo khaisinai ta bo mix khaisinai bo tabuk saplui tong naidi busu speed khlai saplui tong hano help khai tongo tabu bo test khainai nai thothoka somdanaka abo siko siko sajage bini samuso naidi to tabu bini reaction baheng no camera sagjak mani thabrasi har photo gara budari de lachi jago ase ke bo
ang bono khok gese ang camera kete sago hingga reading pakai mas deng rok hingga dabuk bini muya ko boti rori baijak hinggai te srasa porenggai mobo munchina hinggai tukui musi maisa naita hingga ang bo mos deng kisa testing khlai nai gina naji samus thaisen na kang bo thotoka semalia thoksuka hingga yang mui bo mun thanga naji an Busai busung mui songna reng color bana thok ngi tongkha hingga norok bagai video ro sik tobi mayang tongkha tabo hingga cho regular video no rina hinai tongwa ang 2-3 din pore rina hinai an kam rok pai khaba tabo hingke kaham kani risina hinai tongo